Info sekilas tentang burung unta. Burung unta adalah spesies burung tak terbang yang berasal dari wilayah Afrika, dan mereka merupakan spesies burung terbesar yang masih hidup. Saat ini, burung unta biasa lebih menyukai lahan terbuka dan berasal dari sabana dan Sahel Afrika di utara dan selatan zona hutan Khatulistiwa. Mereka terutama memakan biji-bijian, semak, rumput, buah, dan bunga. Terkadang mereka juga memakan serangga dan reptil kecil. Dan itulah